Azul fell-awen. Aql-aɣ ass-agi srid qbala deg Dda Lwennas, Lwennas n Tmeẓrit. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Acu ad d-teḥkuḍ ass-agi a Dda Lwennas? D kra n teḥkayt akka d taqdimt. Ass-agi ad awen-d-ḥkuɣ yiwet. Madam aql-aneɣ nxeddem tafellaḥt, ani acu d tafellaḥt taḥkayt-agi? Taḥkayt-agi n yiwen ufellaḥ i yesselṭan zik. Tebna ɣef yiwen ufellaḥ i yesselṭan. Wali tura ay atmaten, zik amek ttrebbin, amek ttrebbin imdanen. D ayen ur tettamneḍ ara akk. Hal tura taḥkayt-agi amek terkeb, ḥesset-d mliḥ, ha? Fetḥet imeẓẓuɣen-nwen ad teslem, yeɛni, mačči dɣa, axaṭer deg-s lfayda, deg-s mliḥ lfayda teḥkayt-agi. Waki, yiwen ufellaḥ zik, mi tuɣ xeddmen s yezgaren, kerzen s yezgaren. Ulac akk itrakturen-agi, matalan, werɛad d-nnulfan. Yiwen ufellaḥ, acu d lxedma-nnes? Anda yesla s uzgar iweɛren ur ikerrez ara, matalan, mačči d afellaḥ, yewɛer, ad t-id-yaɣ s nnefṣ n ssuma, même pas nnefṣ n ssuma. Ma yeswa 1 melyun, netta ad t-id-yaɣ s 200 000. Ad yernu ad s-d-yaɣ gma-s, ad ten-yesteɛlem, ad ten-yerr d iḥerraten, u ma hen-yezzenz di ssuq, ur ttxelliṣit ara alamma tkerzeḍ, s lgaranṭi. D takka d tafellaḥt-nnes, imudd-as Rebbi lmuhiba, yeɛni ccɣel akka. Umbeɛd, di lweqt-nni n sslaṭen, yesla i sselṭan. Yeɛni ccɣel yesteɛref yes. Xaṭer tagamsa, yernu-d l'économie i tmurt, attention, bac azger-nni ad zlun, sin yezgaren-nni ad ten-d-yerr d ifellaḥen, ad ten-d-yerr d ifellaḥen, ad tkerzeḍ yes-sen. Yesteɛref yes sselṭan-agi, d acu tura ttḥessiset kan, ay atmaten. Yesla lexbar-nnes, nnan-as belli ata yiwen ufellaḥ, ata wacu ixeddem, ata wacu ixeddem, sselṭan-nni ma d-yenna-as waka i tt-id-awin. Ilaq ad ẓreɣ. Iceyyeɛ-d lwazir, lwazir yusa-d yiwet, yenna-as iḥwaǧ-ik sselṭan, acu mumi yeḥwaǧ sselṭan? Yetnewwa, xaṭer zik sselṭan akinin ad iḥewwes fell-as sselṭan, awsenṭ uqerruy. Yenna-as rǧu ad ẓreɣ yemma, ad s-iniɣ bqa ɛla xir, iɣil ad s-yessenṭ aqerruy, ṣafi. Tenna-yas yemma-s-nni, tenna-as acu xedmeḍ, ruḥ kan, ruḥ kan a mmi, tenna-as ur ttagad ara. Iruḥ iwwi-t, iwwi-t lwazir-nni. Yenna-as atan a sselṭan wa din yettɛawad akken tterbiya i yezgaren yekkaten d waki. Yenna-yas qqim. Yenna-yas ḥku-yaɣ-d yeɛni amek akka ma d ṣṣeḥ. Yenna-as nekk a sselṭan d takka i d lxedma-inu. Anda sliɣ s wezger yekkat, ad t-id-aɣeɣ, ad as-d-rnuɣ gma-s, ad ten-steɛlmeɣ, ad ten-rreɣ d iḥerraten. Krez ɣef yiman-ik. Akka yenna-yas.